dia. Makan, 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 makan. Bobo. Adek mau mam. Oh, nggak ngangkat meja. Mau diapain sih mejanya? Lihat apa di kolong? Nggak ada apa-apa. Wah, ngoroknya kenceng nih. Mobil lah, balala. Oh, mobil. Ngeng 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 gitu. Ngeng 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 ngeng. Oh. Nah, kosok ya. Pintar. Good job. Terus berdoa. Berdoanya gimana? Gini. Bukan hore, berdoa gini tangannya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Nih makanannya Adek. Ya, ini punya Rayanja, mamnya. Ini sendoknya. Lah, sendoknya kemana? Jatuh. Ya udah, mau pakai tangan boleh lah. Amsok. Nah. Satu kali Ade, satu kali sus. Lihat ada yang nempel di hidung. Oh, mam. Kapan masuknya? Pakai sendok coba Rayanja. Oh, nggak enak, sus. Enakan pakai tangan, kita nikmat. Belajar pakai sendok tangannya yang ini. Ya, pegang sendoknya yang good boy. Nggak pakai tangan kiri. Nggak pakai. Udah selesai, ambil tisu satu, bersihin mulutnya. Berapa? Ya, kalau udah selesai ambil tisunya satu. Ya udah, berarti 15.000. Ada udah Boleh selesai nggak? makannya. Ambil satu tisunya. Emang ada berapa nomor? Ambil aku, satu. we? Ambil satu, angkat satu. Udah, terima kasih. Lap mulutnya. Oh, iya. Dilap mulutnya. Boleh? Dilap mulutnya. Iya, lap mulutnya. Biar nggak berantakan. Ini lah. Iya, tangannya dilap. Mulutnya juga dilap. Ya sus, udah. Adek-adek lap mulutnya. Ini mulutnya. Bersihin mejanya ya. Enggak. Bersihin. Oke, dibersihin mejanya ya. Ya, dibersihin. Dilap yang bersih mejanya. Kalau bekas meja jangan taruh di mulut. Bersih meja. Lu masih kotor?